Ndaigum ze, peling tewbe rachi anui dagene ’nchipat ra mei be, anui ningsam ki lei, seu rang ai da. Hemeube pei bi tap ra hang, tediang ne, peching tuâ kedei keluibe e, hemeube pei pat ra seme. Perunchime sumpui tum ga, gaime ne, kuai kuai le zang, pe gu lei ga. Chine bi tap lang tew kau lei. Rasam ta nang sa ma kuai, kuai zina nang kellum thuak, ze la. Ngau pau ze, tewchi mau ze da. Pi ga de lei, bi gu me, putup, putup, putup. Mi kau chai sui sui lau da. Kau chai gru putup, zi zi da, thau da la ga. Zegene, seu sa ta gu de lei. Mi lum pum gum nu, tau da le lei ze. Pelui lung di lau de lei. Sebe, lua de lei, sebe rang de lei. Anui gu rasam bam sa ra kaibe sam bam ze i, rangwang tew wa de lei. Kellum sua dai lak de lei, seu ze, i rangwang gu de lei, sebe rang ai lei. Zegene, aige anui kesa sa i sam bam ramme peilia gu, kesa sa aigene i rang te lau, ze rang ai de lei, sebe rang de lei. Peling tewbe rachi ’nchi ra dizai nane, de gu methak tew ra lau, kaseube, herasam gene ning ai da ne ge lei. Jisu Khrista ne pe gu ministry tâtewbe ting ge, samdagene, pa ne kethei lia lei, peling tewbe rachi ’nchi ra kethei gai lau, kaseube sam bam ze, aipau ge, mina hang medai lamui rei lei. Jisu Khrista ne, reiperei ge, samdagene pa sa lia lei. Jisu Khrista ne ministry tâtewbe ting ge pa ne samdane kakethei de lei. Helei ka'nrukbe peu zane helei ’nruk rangge pa tat ti de lei. Helei ’nruk kai de lei. Aseube rimba zane, herasam keringbe ze ningnui dage pau gai de lei. Ningnui dage pau gai beibe luage, ne gu methak tew lau. Aigene rap ta kaibe, railangbe ge mina hang medai rasam king sam gai ke lei, kaseube. Lukabe, peruak 8 gu pedum 4 gene 15 ge, mathaibe ne ngau gu lei. Chige chaume rasam ngau lau. Jisu Khrista ne, tinggîmram rasam, heguangram rasam, hera rasam sau ai beibe luage, mina hang medai bam de lei. Mina hang kat ne, Mister Too Slow. Zi taube peu Mister. Pe zi de, Mister Kateziepeu. Ziemmena, hera rasam saibe dezaine, pe zi tau. Namai pi de lei bei du, chumai lei bam lei rei ge lau. Ziemmena bam de lei, pe ziegene introduction rai de, Mister Too Slow, Mathai 13 gu 19 ge kia dezaine, nangnui ngau gu lei, pe ziegene, number 1 peu ze ketui gu lau. Mi ge hera ra heguangram rasam sa gai bei seu lu ze, ningchi lak ta lei, Mister Too Slow. Meramai de lei, peipat ramme petau de de lei, kei lei, pedum, pedum, i ne tew rabe suanane, namai, ketum zi lam tew rabe suanane, grep chi ki zi kia kia, hai medai pei lu ze, tew nggai rabe suane, hera tâtewme, mi kanggiane, tew la salangme, kemipui kemipeu ziegene, misudame riang ziegene, i pei ra de lei, meramme sa pau seu kap lu ze, pei rabe tau de lei, Rapeu gau, nang ge pui kibi la kai lau, sipau, ziemmena lamui. Mister Too Slow ze, pei ra kau che lei. Dam bam lui lei. Da, ni pau ki ti dam bam lui lei. Zangba dam dam ze liang kui mbau zau lei. Achu tew mui de be. Ang sa kau mak lei doi. Suna kai ra mu ze, Mister Too Slow. Mai, peling tewbe rachi ’nchi rangge, nang Mister Too Slow tew la ri mei. Mister, kateziebe peu, tezie tau, peu nang tew la ri mei, nang sui de lei. Nang ne tew lei, tew nang sui de lei. Ya nang chu chu force tew mak lei. Nang ne select tew lau. Pa kenabe ge, Mister Too Quick. Belo ka sang peu la lei. Pi da ne, chi dang kau ze, Mathai 13 gu 20 ge pi da ne, 13 gu 20 ge, pa kenabe peu ze, belo ka sang ze la kau. Sega peu lei. Sa lei mak ne tew mi da. Tau de, tau de, tau de, tau de, la de ze ze, ni kene ba pui pe ya wai. Mister Too Quick. Ni ni ngai ma. Makai na raki kan tau lua gene. Rasam sa pe ne sa pe che pe kai bei ze. Kezin pe ne kilung ge. A ki ne ba keu chang nge ni pe o. Mister Too Quick. Pe na wang dai ne, na ne kan keu kau ma. I ne gui me ya. Ndai su ra de wa. Hera ki ge se sa tu sam sa re ya. Ne kan nei be da la. Mister Too Quick. Pe nom na tu ne dai da da. Aige, rasam gene anui pi ne chiu lei, nanui kia lu lau nai. Kia bam na ting tiu da ga, Mister, ka kelo kesang pe, se ga, teu lei, teu, teu lei. Ma ti ma ting chi pe ga lai rui. Kelu kesang ze, pe mâ tei i mak pei dadege, keu dai ne, kau tew ze, Mister Norman. Kereu kechum gu ngkai kena ge. Teleu ze, hetu ze ge nru kaibe. Kereu kechum gu ngkai kena. Kedeirei hang ziegene, ning hereu sang di ze, pa hera ram gut ze, mâ du, thau lei du luai du ma. Meram ne raki tat pei ge ta, Christmas ma mei ge ta, meram ne hap de, ra chu ta ze mingdui pat pei ge, turi sa. Na mi pei chai mi hap keu lak ka la mai tu chai ha bei sa. Mister Norman, theu ra pe thau de lei. Peling tew ra kau lei, rang mei be lage. Pa medaibe se, Mister Yes Man. Rasam keringbe Jisu Khrista de rang gai beibe lage, seu lu luge, aiza hang lei be, Mister Yes. Pethâu lei, sa pa lei ne, pethâu lei, pethâu lei. Are you Mister Too Slow? Are you Mister Too Quick? Are you Mister No Man? Are you Mister Yes Man? Anai de chî du ta ke lei. Aige Mister Yes Man te tau ziemmena de, peling tewbe ra chî nchi gu de lei. Acheube, sambam ze, peting tebi lu se du, rang gai de lei. Pau de kau rimba lau, zai zane, aige de anui, Bible ge pie ne chi gu de lei. Jisu Khrista ne, samkibe pau beibe luage, pethâu tew ra run de lei. Penui lungge ning gai kagene, keduipeu Saitanbe ne wang dai lu ze, penui dage, samkibe ngking gai lube ramme, teitat dai kam, teitat dai kam di de lei. Pau ziegene zinang medai rasam, railangbe ge, introduction ge, anui ne, chi ra lau gai liabe ze, nang de kaupeu ziemmena chang la lau, kelua ne nibe du sia. Nka rang da lup, lup, lup. Saki du mui zua kang mak pe ze la lei gu me. Saki pe lei sai, mâ ti mak ga lei ni mui zua kang mak pe ze. Saki du pei lu na, theu mi ra da. Crusade hang crusade te lei sai, chau sak da de, bai ne se de tam mol de da de. Mâ ti mak ge, sam nau la, ngau dai ne ku zai du tei so, ku de mui zua kang mak pe saki lu da. Mu ziegene, kelua ra ni du sia, tezi ra ni du sia lei dui. Zina tezi ran di du kua kua la kau. Tezi ran du zina i sua kau du mak lei. Anui gu me kakelua kau du siam pia kau du mak lei. Tezi ran di le, thau du thau mak lei. Anui gu babu pe ziliang. Tezi ran di so. Peterbe kakeluabe pelam da da. A lungpeu, rasam gu ne zim ki du kam ni lei ma. Le ya, tak pa rai gu se. Ka kalui lui la la. Anui ne ru kam de lei, chai kam de lei, zi pra ki kuâ lu rei da. Ka kalui lui la la. I du i sang la lei du. Tew ge tew ni a. Ze panda tew rai guang ni chi a nui. Mina tezi ran dibe du. Zina tezibe de pelung i sua kau du ma. Mina tezi kesang kau zang pe peling tewbe ra chî nchi him chang riu sa chi la. Tezi tau wa lu bre kau dui tew kam de lei la kau. Mai, old age pension gu, nang ka ngau de lei ma, neu ne chu la. Chi le, ke ga. Pa tew kam lu a. Ze tu la, rang dai kam la ka, chigene. Ka tezi kau ziemmena de, peling tewbe ra chî nchi du lei, du rang chi lak de lei. Kelua ra ni du dau la, ma kai ne, ma lei dege, Mister No Man du dau la lei. I lang rau ne, Mister Yes Man. Acheube, tew ki lei, chi rang ai lei. Zai ne, ngkeu dai ze, pang, sa ke, lungsang tewbe ra chî nchi ra di na, ndaigum tew ra lau. I ne rang ai neibe ze, lungsang tewbe ra chî nchi di ze na ne, ndaigum tak tew ra lau. Herasam kiang ki ra lei, herasam kiang ki ra lei. Ephesi perak 4 pedum 1 gene 4. Makai ne, getuabe lei se, 119 gu, 1 gene 5, zai ne, 1 gu 20 zie, 1 gu 2, 3 gene, anui ngau lu de lei. Ning sam ne gu keleu chang gu lei, a pi chai chang gu lei. Makai ne ning sam ze ya ne, tingchua, tingna, tingmui, I will meditate your words day and night. Tingmui, tingchua, tingna, kechangbe, ning sam zene, ya ning ze. Ngking ze bam gu lei, chigum kau ziemmena ze, legum tak tew ra lau, nggeu kung ge, hingbang bam ze, peneu ndiak ri ze bambe peu nai nsam de lei, kacheu lei. Herasam, pelingtewbe rachi nchiu lei zai nane, i ne kethei gai neibe zane, i ne rang gai neibe ze, a hang du da, nang hang du de lei, i tew nsang de lei, rang kau mak lei, Hera rasam dibe ziegene, rang gai lei nui. Number one, railangbe ge, degume tak tew dezaine, pelingtewbe rachi nchi ra lau, zene, rasam keringbe rasam ze anui kiangki ki lei, rasam kiangki dezaine, pethâu pela ne la de lei, kelum rai ra sua nane, peipat rai ra sua nane, rasam ka'nchibe nang kia kam ba dezaine, Hera chu nggia du de lei, nggia dezaine, pelane, pesinprin tak keu du de lei. Leumenai rang lei ke chu nggia dibe be zena sangam la kau lei. Kanzau du tew kau ma lei. Ga lei rang dam lei babe nane pung chit rang dang lei ya. Hello, darling, what you want? Kari chaning bro, darling. Kya khana chahta hai? Ko ke lo. Lari lei. Ko ke ma ga di lei, mi peu ta ne ke lo ba kau. Rang da ru kum ko ke da lei da me. Siplam chi ma sa ma cham da mi lu pung ke peu ta ne ke lo ya, telong lo lei lo ya. Zin pe ne lu mang so hotel ne ke lei se. Na klai pe lei te siwang ga. Rang dai kama ka chiang. Ziemmena gu, aseu ku lei sui, ka'nggiabe, kaseube de, ba bam di kau de. Bamme na du pei pei kam mai ta kau lei ziegene, pelingtewbe rachi nchi gu lei ze nane, railangbe ge, herasam de kia mi a de lei, herasam kia mi dezaine, hezau du sa kai lak tu da, ngkeu nu ti mai lak tu da, kera du sai lak tu da, meram gu rangkâng du chu tew ai lak tu de lei, herasam kia rai mak pei ziegene, kera du sai sang, sa zeu, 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 gechi du tew sang tew zeu, zeu, zeu. Hezau du sai sang. Herasam nang kia kam mai zane, Hera gu love letter nang kia ibe luage, nang pela ne la de lei, chibe rang ai lei. Zene, pa kenabe ge, ngkeu dai ze, keki tewbe, keki tew ngki ra, Markabe peruak 1 pedum 35, Philippi ge du ne ngau dai gu lei, nangnui kakellumbe ze sau mak ze bam lau, Tingwang peu guangpeu dage, ningnui kannang gu lei, ne pau gai ze bam lau, rang lei, Markabe peruak 1 pedum 35 gene, Jisu Khrista lei ze, pe gu ministry tâtewbe ting ge, keneibe dui kangram ze pa ngua lu ze, bam kat kat ni bam lage, tingsua ban zang za, pa kai dadege, keneibe dui kang suage rang mak ze, pe peu dage, pa kellum ra tat ti de lei, acheube luage, Peterbe ngai wang lu ze piebe luage, Jisu Khrista chu ngau ta de lei, pau ziegene, Peterbe ne, peupe rua de lei, peupe rua lu ze, Jisu Khrista chu pa peupat dadege, henam kang gene, perunne, kukdung keu lu ze, pe peu Tingwang dage, pa kannangbe kibe pa ngau de lei, pau ziegene Peterbe ne, hei kaketheibe peu gau, heziemmena ramme, ningchu peu keleu lia la de lei, ndaitew ze nang, anui chu ramme ne tat ti lau, Jisu Khrista kage de lei, Peterbe gau, a peu ne la naibe tâtew ra de wangkeube ziegene, kei lei, ning kangme chu ngua de lau, anui chu teidabe luame, chiliame tat dai gu de lei, chige, a peu ne la naibe tâtew rabe, misongga lam gu ri lei, kacheu de lei, pau ziegene, pelingtewbe rachi nchi rabe pau ramme de lei nui pe kau, misongga lamui lei. I rangkeube ge nang ne i ne select tew lu lau nui, kepha lu lau. Bible kia kami pe tew nei mei, pelingtewbe ge, kekitewbe lam ge lei ze ngka rang ai de lei. Pau ziegene, anui, wise bamme, herakiangna, Jisu Khrista chai suibe ramme, pa kenime ramme, chi lei chuna anui, pau ziegene, nang, kekitew kangkipeu ziemmena chang la mei, acheube rang ai lei. Lokat, pelingtewbe rachi nungka i rangkeu lu mu lei, loi ma gu lei. Pelingtewbe rachi number 2, ngka rang se kelumbe. Kakellumbe ne lungsang gene, a na mang ziegene, a sipeu wang ziegene, i ne pelingtewbe rachi a ne nchi kam lak de lei, ka lesu, kakellumbe, kaseube chui gai, pe rachi nchi gai gu lei, pe kau la mei. I ne chai kuime gum ze lokat tew rei lei. I ne gu practice tewbe, i tebei tew loi lu wang dezaine, i tewchi mak leu su du, a sipeu name ramme, a ki na, peu na ramme lamui lei, i tebei tew lu wang gap dezaine, a sime name ramme, a ki name name chu tingku bung pei rai mak lei, i ne tewbe ze, pei de i ne pelingtewbe rachi ze, pei a si ki name na ramme chi lu ze, i chai tat tibe changge, a peu kebau ringbe ting ane, tebei tew lu wang ze, ta kemai du, tingku bung pei rai me lei, pa ne kellum mai rai lei, kacheube chi ra ziegene, i de bei de lu, wang zaine, a si benam ramme, a kinapeu lungba bena ramme, muki ge sapdam, a peu nang wang de mei, wang ai de zaine, a tai ge ntau ai kam kau lei, i ne penui chu pa mai lu, Tingwang gau, nang chu tew rei zu lei, a kipeu nam ram chu nang ne, rei gai beibe ziegene, nang chu tew rei zu lei, pei ning zi ngi de zi bam lau. Pei ning zi ngi de zi bam lau, ze, a kiname chu pa mai lu, i kelum mai suai, zene, i bu bek chak ri, pe lu ze, ai tingku bung lei nui, ai na kinapeu zie be lau nui, nang si yang zie be lau nui, i ne tew ai kia kaibe ze, kering peri ge ndai ti ring da lau, chine i ringbe ting ge, i ne peling tewbe ra chi ba kedabe tew lak, i meramme kelum mai lak, kelum chi lak ta di lei su du, a ran ga ta di lei su du, peize sibe na ramme, a kinabe na ramme ne, anui henang kachi lu mak lei, kane, anai peu ringbe ting, tebei tew lu wang zaine, tingku bung peirei mak ze, kelum mai rai kansuibe ze, peize, penui ge ning tau gai bam ra, madau ge du, a sibe na ramme, tingku bung wang mei, neu rai be lei, i wang gap, pe ze, a tai ge tau ai kam, kai tu lei, pau ziegene i nang ka, ai mera chu cha lei tewbe zane, nang ne i ne tew nei be, te kau chui ge tew nei lau, peling tewbe ra chin chi rabe, misongga lamui lei, a sibe ra ngai lei. Pau ziegene kakellumme lam lam ge lei ze, ibe ka garai kansui lei. Peling tewbe ra chi kanchibe chau lau. Nung ne mane chi lei, holy dance peu lei ze, anang kane du, pe peu ze, hera chu kelum kanki kau ziemmena lei. Pe na, holy dance kaseube pui ne, Sunday school ge, heta tew wa lu wangme luage, well done, tewmi de lei, peching chu ze, peching ne kekeu gai lei, pe su pa mai lei, heraki ge, heleu tew wai suai, mak kai ne, heleu tewbe luage, pi ge lu ze pe na su, a gum lei tew lia lei. Nui Indian Idol ge pi dan lau mei, Hindi leu tew ra, rampan ne sa choi dezaine, pe pui ne pe ntau riking lu e, chalau, tham sap tew lia be luage, pe name encourage tew de lei. Hena dang ka, holy dance peu lei ze, a sebe mang kau lei, pa nang ka, pe peu kuk dung lu, pe mintui bia rui. Berui, Daddy, what's wrong? A peu, nkau mau lau, nkau tewbe la lau. Saram kua sau, sai ke sang la lei nai. It's okay, it's okay, holy dance. Come on, let's go. Let's go to the house of the Lord. Tingwang kibe ni tat zu ki lei. Mâ zu mak lei ze, holy dance peu ne, acheu bambe, peling tewbe ra chi pan chi de kai de lei. Chingchuai la dege, a peu, i nang ka, kukdung ke lu ze, pe kuâ nei mak ze, pe mikdui sungring bambe ziegene, mai America kedei ge, aigume tak kedibe i tew lu de lei ze, pe peu gu sakki tew de kai lei, chau lau. Holy dance peu lei, mo ziegene, anui kakellumbe lam lei ze, aigume tew lu dui lei, kacheube ra ngai lei. Zaine, pa kechumme ge, peipat pelam, Jacob, James, perua kena, pedum 14 gene 16 lamui lei, pau ruapeu, 5 gu, 4, 5 de gu tu lei rang lau. Tew gu lei, peipat gu lei, Hera hangzie mi tew gu lei, sai lu ze, tew mak kau ane, sapat mâ ta dibe ni lei, it is better to speak out. Sapat mâ ta dibe ni lei, pau ruapeu, 5 gu, 4, 5 gene pie ne, Jacob perua kena pedum 14, 16 ge pie da ne, kakeibe kau chu, lumbup ze bam de lau, samsaibe lumbui mei. Heu. Kanzei kau chu nggeu ting bam lau rang gaibe ze, nggeu bui mei ze, chigene du, anui ngau lu de lei, acheu rang gai da, zaine nu karame ni, tew gu lei, sa lu tew mak. Siabe lam chi mi ra, pau ruapeu, 5 gu, 4, 5 gene, anui ngaube lei, cheu rang gai da, ting ga di zene tap tap keu da. 4 ge, Hera hangtatpat ra, Hera hangtatpat ra peling tewbe ra chi ram lei nui. Pau ziegene, apau ge pau i rangkeube ruage nang dage kau quality bam nei mei, nang kakellumme nai. Teri ze rasam king la lau nui. Pela ne quality bam ngam na lei. Kagene nung karang ne zui, yama, de tew ra ga peipat ra ga zui ne tatpatbe da de tew ra de lei. I ne rasam sa chilak ta di lei stu, a gu pastor mei, a gu workerme mei, penui, karui tatpatbe luage, i ne penui sampham tew gai ze, penui chai sui ra de lei, pe gu bag zu hai ra de lei, anai ting a, gari bam bei ne sa, gari gang ka nung ge, i tingting ka, Assam ram ge bam ka, field evangelist tew lei, mi karun ne, nreu kangge tew gu kai lu mi gu bag pung lu. Tat kai ge, misui siabe lu du pui, dai tewbi ze i karunne nang kangge tatbe ma lau, a pui a peu ga mei, mei ze pum lungsui tew ze, aigum du ning pat ti de lei, pau ziegene, i tatpat gu de lei ze, peling tewbe ra chi, ne tingkum kat ge, mâ ki tatpat lak se du, local lu na ne, hera tâtewme kangzang ne tew gai gu de lei, penui sampham tew gai gu lei, penui runne office ge ze hingbe luage, i ne penui chu ngua ze gai gu de lei ze, hera hangge tatpat kai ra hangge, nang ning ra de mei, getuabe lei si, hai ke ze ’ngkai ze seruk gu mengeu seruk gene, chaume, hap tesui ze, helei ’nduk tat tewbe gu ziemmena zane, pesuibe ne pui ze, ’ngkiang ra ze, ’nrung ze, ’nsum chai ze, pe kum pua lu ze, wang dai gu de lei ze, hera sam rang gai de lei, pau ziegene, nang tatpat ra hangge, peling tewbe ra chi ’nchi ra hangge, tatpat ra chui ga i ne tatpat kai ra de lei ze nang ning ze la de mei, acheube rang gai de lei. Mihangsame ne rang lei. Hera tâtewme ram lei ze, hegi teibe tewbe da de ga, tatpat lei, rang ga chi secondary lei. Gi teibe nung a, mi ki lang tew tei lang le. Ramme lang tew sua na. Heu. Hang tew za kebak sa tew ra sua na, ’ngkiai di pa na katek pi di gu. Kaki ge nung a tew. Kaki kampi ge chun. Pedui lang ki ma lang te kai bei na. La kebak zi zi pe cha ne, ka tew mak gene apui o. Ma ma bak cha ngua le lia praise to da le. Le pau nam zi ne ki wang mai, hetei zi ge, Hallelujah! Hetei zi pu mai kau de lei. Min za lei, di di ke. Apa si, sang lei, ya kebak kam to na kau, aiya! Hallelujah, ra pun su tew reu lei, ra zo. Hey. Anai, guiluang ra king kam da ra te ra mai lei, ki pa zei lei. A ki pui le tei zi tew mak kau da. Ne kiang na ping ni tew ki nia lei. Tei mak kau da pau ya tuan nu lei. Ba se gili li kene di, hallelujah. Hallelujah. Si ki sang so. Tatpat pe lam ne ka rang ai lei. Rei ba rei ku lei. Damai kai pi dai lei. Assam ram ge missionaryme dui kang, ’ndung lua tat ra hangge, ’ndung luampeu, i du Jisu Khrista chai sui ra de lei, ze kepat kedibe luage, Herakame dui kang ne, pei kelua du bam lak lei, keli tuanen ze, ning gai ram, sorry. Lasibangloa, Ninggaingram, Chiduingram, apau ning ne mbai ze bam ze, missionaryme ramme, ZB gu missionaryme ramme, wang ngai bei ze, penui ngkeu dibe luage, ngkeu chang mak gene, hingbang kei kui nam gai lu, signboard da gai lu, mi ge du, apau lungge keu lak lei, dibe luage, penui lei, mei ze pum si tew di da ga, mi nâu mi na lei bam da de ga, hing du hing lau de lei, lei gum tak tewme lei chi ta de lei, dam tak tew ramme chi ta de lei, kelu mai lau, dega anui lei ze, mi kuâ pa mak le lei ze, WhatsApp le pa kai luage, he Tingwang gau, nang ne pechu tew'ngku gaibe lau, penui ne puibe lak gaibe lau, penui ne keu ra chang lak tew lei se du, heziemmena chu nang ne mpau gaibe lau, ze, i lei ze kelu mai gu lei nui gari ge ta, ze, lei gum tak tew lau, be luage, chi ta de lei, kerembam ge anui sap la de lei, hung gau da soi. Anui pau, Zingning pastor, kipei luage wang lu ze, kanrapui tai ge sap tai lu ze, Bible puai lu ze, kelu mu lei bi ze, kipei luame rakam pai ne, a peri kelu me se lau. A pai kelu me la, a kelum sa. Zing pastor mak ge. Kelum sa. Ni pum chi ma. A sui. Tew ni me tew lu peri kelum ra kama, wai. Ka Zing pastor de, tingkum himreu pastor tew da. Tingkum le riak seruk seruk sena chang da, ching da, ntau ai dai ne, pelam chi ta da, kelum dai ne, pelam chi ta da, gai ne ra, apau, sam ma lei ga lei, pa ne kelum mai se lau, na kelum ma ta ki lei, ne Zing pastor sebe zang, ma ki ui. Pi ne, gum te me dau ramme, sa se ku la gau, ling zing ya ne ze pe wa ka ma wa lang ke ga ti mi dai gau, sa pe wang mei wang da. Mi nom nan chui mak su nu i da du tu ka be da ga. Zeli kam lui. Za ga. Ani mi kau chai ma ze lem chu le. Mi ong point chu lang kau toi gum na. Gum ze le te wang mui da. Zi man ka le dam lui da. Wang dai kum na nui wang a de ze ne ze ne loi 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 loi. Te le ya ze mi se rang lui da. Wang dai te ma ka le na. Pau ro pe ro ma da. Te mi ngai so. Laki te la ne te le he ko ze. Ka ma lei. Ziegene, anui worker ma wang de ga, misui du pui pa lam lei. Nui chu ngoi ge, som ne dum, dum, ra pe kuan king le lau, kedeime nung gau. Pa wang ra bei na de lei, anui ze lu ra. Ki bu nim zum, Grum, grum, grum da, nin zo, ai, ke ke ni sang ni kau. Meram to si ma hang te ze ya, sum tung tung em rim bum lo, lo da ro ya. Tung tung dim lak ze kau. Dum, anui worker ma wang ga, rata te du, somehow, comfort zone ge la kau. Kane missionary ramme, evangelism ra pi ne, example ge nsing pastor su pa, i rang nai da. Kelum ma le kelum se lo. Kelum le kelum se lo. Sing kedi ma ge. Among ko da sui. Ziegene, ta pa ra sui lam ge lei dan pa rang de lei sui. Rasam pau tla, ta de lei su do, i ne peli pham tui ra de lei. Aseu ra mei, nang gu choice de lei, aseu ra lei. Zai ne pa mengeube ge, ki kesiabe chi ra, Korinth, keraibe pro kereu ze kechum, pedum kereu kat ne kereu kechum me pi dai ne. Peling tewbe ra chi nchi ra. Chine paube le kau tele rang ai lau. Anui Christian meram chu rangbe zane. Henang ka li lung ne ngui bam ta lau. Henang ka kang kerei bei ne lei ze. Apeu ne kang kerei bei da. Metai chi kang kia mi lu gu. Ke chenggam kang na mi lu gu. Pimpum kang chum mi lu gu. Sara, penui a, mâ kane, kau lei a, lace bag gume, ring tewbe, rapa dezai ne, chige gari poine, dau lu gu, kang kerei tewbe lei, sa te, ke, ke, te, wang na, te, ke, a poi gu kang kerei rei ai la, poi pei dai la. Ki, pe, pe, ki, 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 pe, ki, ki. Henang ka, si, nsam ze bam lei ka gene, ningnui chingchu dibe luage, hename lu lung ne lung ze bam ta lau. Peling tewbe ra ching chi ra. Misongga lam lei sui. Pau ziegene, henang ta kume sa pa pa sa ki ki, sa pa pa sa ki nang la mei. Na point ka ne, sa pa pa sa ki li mi kan dai ra la kau. Ching di zai ne, ta ku. Chumai na chi bang lo ta ku. Di kon te le chua pa ga, ya. Pera ti bi ta lei. Mi si sa la ta kau ya. Ta ma ra na ta ke so na ta dau la. Thau da. Ning pi a so. I chine, se sia se nui. Ya ki pu chu rang le. Nangnui Puluame gu language thau ma. Pulam sa pe dam su pe da ma ka. Pu te lo na, zang chu ma ne wai le. I ra be te wa so. I ra te wa so i ka se be de negative positive bam ko le. Ta ra mei tam ra, i ra te wa so, ta ma ko le, i be le la so. Clear cut ta lau. Lui lang te me lang te me la lau. I ra te wa so. Lang te me lai tau. Lang te me tau ko le lo. Hey. Ni ko sing sana hi ra ra be te wa de ka ya. Hey. Chine ra me ze. A sia ta lau. Ya ning chi la lei, ne be ko. Ma ne ki la te lang te na sa, i ra te sa. Ta lang te ma ne dau ni dau. Lang te le dau lei ko mi, ya ning chi la lei. Bang bang ga. Ram pulo ma de lo kai. I ra te ra sai ga dau di ko lau de lei. Ya. A za za. He. Zinam ning hung bi u le za, i wai le. Pu ziegene. Mang tap ta ra le, tap ta lak di na. Ya dau lak le, pastor tu go. Pechang le chi ra de lei, ra ka. I ra ra te wa sa. I ra te wa sa, deacon pe sa. Deacon pe le, pastor pe le, a pau pe le, ta ku le mi ta ma li sa. Na ka pe chi le. Na me kera i ra te sa, i ra te ma rang chang si ne ta ma ta le. Heu ko hung chi ne, ma ta te pe chui ge. Anui, ta pe ra chu ram ge lei ze. Tew mi ra, sa mi ra, tat dau lak le, tat dau lak lei, rang tia ria, e bei lei. Lo ka ne dau lak lei, ze, khup, khup kai ze ram lu, tew dau lak lei, acheu rang ai lei. Zai ne, pa mengeube ge, sorry, pa serukbe ge, miramme, hang mâ ningchi ra, concern for others. Timothy, perau medai, keraibe Timothy keraibe. Timothy keraibe, perau medai, pedum sena, chige lei ning ngau gu lei. Miramme hangge lei ze, mâ ning ai chi ra. Miramme chu lei ning ai ha chi ra, kanang kau lei ni Christianme ra chai suime. Mi gu pocket ge, nang ki nokri tew kau lei. Nokri tew ba. Kezai lu gu ma, lu ma bau da zoi. Tingri le corona wangbe, nokri tew ra mi, ai zi wang de lei. Za de le. Pekeu ting wang ra kan tum, tum, tum. Duty tew lei ma zoi. Town ramme tew sa mi lei zame. Town tew chi ta lei. Corona se kya karega, aise ghar mein aaram se baitha hai, haplang di ko di ma zem. Aku mi ya da soi. Diga, nokri tew pe banda gene nang gu pocket ge chang ke bam bei, na gu pocket bam lei num se lau nui. Pau zene miramme lamme chak kai chi ra. Meramme langme ning ai chi ra. Kum Timothy, keraibe pro medai gu pedum sena ge du, anui ngau lu de lei, kacheube anui, chi ai ki lei, chibe rang ai de lei. Zai ne, Mathai, kereu kena gu, himreu seruk himreu sena. 7 ge, peling tew ra, hereu le ra Khrista ziegene, Peter keraibe pro medai gu pedum kereu medai. Khrista ziegene kanlube ge hingnam mâ la de lei. Aipau ramme ramme ze, peling tewbe ra chi de lei. Hereu li chi gai ra, acheube du, ge, nang kasang kau lei. Anui peling tewbe ra chi ka'nchibe ge. Hereu li chi gai ra, Jisu runne cross pua ramme, leng raki leu ge. Jisu runne cross pua ramme, anui haimena, anui haimena cross pua ra lei, hereu li chi ra lei, Khrista ziegene, hereu li chi ra lei, Khrista ziegene kanrube ge, hereu li chi gai ra de lei, nang ne sa makbe chui ge, nang chu kesian da mai bei su du, nang hereu li chi ra de lei. Khrista ziegene nang chu kanrube ge hingnam la de lei, kacheube rasam ze, aige du, peling tewbe ra chi nchi rabe chui ge, i ne hangge deitaube ramme, aige rangkeu lei nui. Nang dage gume la mi ga lau, mi hangge sang bane, pechume ramme kesian da mai bi luage, pa ne, mâ ge du pelung sia du ga lei. Anui aime chi bamme sam bam lei, America mpeu pastor rasam mi se na rei. Leisi ni kia lau. America ge pastor chu tewkeu gai ra hang, heleumpui hangkat ne, pastor na i pung de lei, a zi suspend tew gai de lau, be luage, herakiangname ramme, degum ning gu se, ZNBC ge, aige pastor Babu Ramlungbe, heleumpui ne tewsia nei ze, Ramlung gai ta sia de lei, a zi tuai lau ra, ZNBC pampime, sewan ne mai da lau. Azai tiame li ke da lau. He, answer gu se. Hello. Sa chi. Hello. I will pray. I will kneel down and pray and ask to God. Lord, it is really you, Lord. He, ling di ra chin chin ne sa mane, i ki kiu lei, i ku dung kiu lei, i Tingwang na kelung lei, Tingwang gau, a gu pastor ze, lei pi nang kat ne, i pechu lung bau de lei, de, rang pat kai di ze, kera sa me peling lau, nang ne kapling me ra peu lei, kera sa lei di zai nang ne, nang ne ting gai be lau, kesam sam pat di lei zai ne, pe mau lu gai lu, nang ne ku gai dai be lau, Lord, you bring him back. Na se kulung me lei nui. Ne pampi ze, nung ka rang zo. He ne, ta ra ti ya ka lo kulung ma ke ra le ni. O pastor tu le, so ma ling dan ke lo be, pau gia le kiang ke le ban da ne. Ti rang ke le, ke le ta do pa bu so. America le se pa ze. Pastor tu nai phung lei. Sina ram ram. How comes you? How comes? How pastor? Very surprised. Maybe true. Who knows? Someone, no, it may not be true. All the believers murmuring. Dugo, pap, pap. Sang no sang bei mei, bo ka mo da sang bei lau de lei. Pastor gi chi sang. Ne, ne ma le. Pastor ta lu to ra de lei. Lu to ai de lei. Pa ma, du sa ma lei. Hera ta tew zun, tew lai kingchibe. Khrista ziegene sansiabe ge hingnam la de lei, pa lu tau de lei. Pa ne pesui ze lei, tew ze ra su tua. Pechu pa su lu keu ne lei. I gum kau nung ya, ndai mai nang ki ki pe ya, ya nang pa krang gu tei tau mai rei la. Ta gu kau, hera kena problem, problem. Tew di di ne phum kau lau de, ba de de ni. Zimna kau sara ga kau lei. Tew ma zi, mene pa lei tew lu ga pa ne, ma la le. Sara ga la. Zim gu lum sa dau la kau le. Kung sai me zim kau ning ti lak ze lai ne. Ni cheng out of topic la ne le. Manipur ge election hong da ga. Molin ram ge lungma bo campaign de keu sena. Bo camp bo da, Congress Party, biang do, biang do. Congress Party, biang do, biang do. BJP ke le, BJP Party, huak da, huak da. Isai bo da. Huak de ki mi biang de ki ha da. Zing bo do ning ti lak da mi. Song a bang ko le bo. Neu, de ma pe ne. Te lu be de ga pa le neu, de ma ta de le. Ya lung mo lei ne, tew lu bei ne ga pan pi cham nang gap, ba dai lei ni. Eta le, ba ne America pastor se, ne, ma, pa sui, pastor ta ne pa de lei, ta de lei. Tingkum ba mai de ge, hera ne chum thau dai lei, lei mpui su de, pa de lei se. I ne pastor su tew mau ai de lei, a mau lu nai lau. Hersu chu ku ngai da. Pechu kungbe herakiangna bau de, kungbe chukbi, chukbi, chukbi ang ne me sui. Li sibe gum ku lei la lei, si ku lei nua. Li sibe mpui nang da gum lei la mei. Nang ne tew mak chige ndam mai be luage nang, ge tingkang mak ze, Hera gau. I ne tew mak pe, chu ndam mai be ze. Nang chu mui ga, li ge chage ne nzu de lei. Nang ne chu comfort tew gai lau. I tat kera bu mang ga de lei. A lungsui nang ne tew gai lau. Tingwang ne kelum di luage, Tingwang ne peranchi pei dai gu lei. Gu ziegene, aigumme gu quality, nda ga la mei. Pelingtewbe ra chin chi ra ketei lau, ga ga. Aigumme sui du, pampui ka lei, li chibe sui du ga chibe ra ngai lei nui. Wangkeu dai ze, hekum tew ma ra, no revenge. Hekum tew ma ra. Hekum tewbe, kacheube, chuna ting â ne, mipum ne tat lu ziemmena chu du lak chat ta de lei, kane samkum ki sang la. Panai ne zi de riak. Samkum ti wa. Samkum tew ma ra. Ai ni, pe ne. Pete keraibe kero kechum gu, pedum sekui ke lei ze, kesiabe ne peirui dai se lau. Kereu kena gu kereu sekui ge pe ne, nangnui hekum tew se lau. I ne tew tu lei. Jisu ne rang kau lei nui. Nangnui hekum tew ani se lau. I'll do it. I ne tew tu lei. Nangnui ane mâ du tew se lau. Hekum tew ma ra. Hera ne tew tu lei. Samkum du du ta ne tew ma ra lei. Clarify a tew de lau. Pa sa sa chui gai, nang ne tew nei ne. Pau gau, ya heu de lei, seu de lei, seu rang ai be lau ga gene. Hekum mâ tew dai ra tak ka ning chu kei lei. Achibe rang ai lei. Zai ne. Kereu kat ge, kelaktewbe. Kelaktewbe lam me ke da kelaktewbe ram mak ka. Kelaktewbe lam du ra de nei lei. Lungsang tu ra gu lei. Penâu pena tew tewme. Aige, Sunday school ba bum ram lei ze. Penâu bam ku lei bam gu. Mei mak kau du bam gu. Aige bambe believers be ramme lei ze. Penâu bam kau du bam gu. Pena tew du bam kau du bam gu. Lungsang tew ra lei. Lungsang tewbe ra sin chi ra. Kelaktew wangbe luage du. Mi nâu mena peu. Ke chu num mi ra. Samsang tew ra lei. Achibe rang ai nei de lei. Pau ziegene, rang aibe ze, heguang Solomonbe ne, nâu hai sena bam lei, nâu sipui hai chum bam lei, kane lung wangchangbe kat te ga lei, kacheu lei. Pau ziegene, nang nâu bam bam ze, medamme chu nang lu dai lei ze, telephone gene, mâ phoi phoi ga tew la rei mei, hepeume ramme nang leu la rei mei, hepuime ramme, nang napeu bam bam ze, meramme chu ne, ngki ramme gum ze, boyfriend kaibe ze la ngki ramme. Kelak tewme nâu napeu ne boyfriend ke kau zang ma. Heram nâu te ne pau si te nui. Tini nang nui sui dai du. Hekang lam heram nâu tew lam. Ngki ram nang nui Delhi Calcutta ta kai ni. Penui nâu bam lei, penui boyfriend bam kam, girlfriend bam kam kam. Pethâu nei na he, za, ya, yo, what's so sweet? Misongga la kau. Heram a gu nui. Pau ziegene karai mena, kelak tewbe lam dau seu ma ra. Lungsang tew ra, anâu ze anâu de lei, anapeu ze anapeu de lei, sia siabe chui ge, ke chu ne correction tew ra, kagene, mi nâu chu suana, meram nâu chu ning mi, meram nâu kua se in tew tew, nang kua sa pa, ke nâu huai da lei. A ki pu du sa pa kan dok lak, dok lak, dok lak da lei du seu sa. Nduangbe seu na hang wang di kau da. Nang ki peu du da. Ram siabe chai lu nang wang di kau da, suina pung ma ra. Pau ziegene, aige guang Solomonbe ne, i nâu ai sena ku ai de lei, anâu nâu si ai chum lamui lei, kagene, a lung wangchangbe kat tu ga lei, Hera dage bam di de lei, peling tewbe i lang de lei. Zaine wangkeu dai ze, kereu kena ge, samsang sa, samsang sa si ra, heran mak ra, sa lube tewsing ra, i kenung ka kekie ra ngai da. Wangkeu dai ze, miramme je ketei lu, nang tew makbe hemui lei. Rom pro kena bedum kai keu pe ne. Meram chu tew ra, tew ra, tew ra, tew ra. Ketei le sang lu ze, nang ne i ne tew mak is the great sin. Nang kam chu nang correction tew lu bui. Ruk lei, ruk lei, ruk lei a. Hepeume ramme, puime ramme. Meram na chu kethei kethei lu nang na seu la mei. Peling tewbe ra chin chia chui du puram rai nei lei. Meramme chu kethei, kethei, kethei. Pe name chu kethei mak kau ziemna du. Misongga ze bam bam de lei. Pau ziegene. Apau chui ram lei ze, anui ni hie ke lei. Rom pro kena gu pedum kai ke kena kai kena lamui lei. Pau ziegene i sa kebe luage, o, i du raki ge ketek chi lu name chui rang mak kaheube, nang ka ring chu ning heli pi lau. Meramme ’ngking gai se lau, ziemmena gum kau du ki lei, peling tewbe ra chîngchi ki lei, pulpit ge sa gum ze, nang na chu kethei gai lau, tentai pei mi a lei, pei mi a lei, pa pei mi sui. Seu ma ra lei, u ziegene, nang sa lube tew wa de lei, acheu rang ai lei. Zene, kenabe ’ngkeu dai ze, lungsangtewbe ra chîngchi rabe la misongga lamui lei. Galatia perak 4 gu, pedum 22 gene, 23. Chige, anui pie sam de ke, loi wang da. Number 1 ge, pelang kesa rang ai na, pelang kesa nang dage ’nchi de rabe. Ku lau. Aige herui ra chi sekui lamui lei. Number 1, love. Kehungbe, John 15 gu 13, Rom 5 gu 8, physical action. Love, kaseube, kehungbe. Ka'nggiabe cham, kehungbe cham lei nui. Manipurme sa ne i ’nggia pe hau kum lei. You lovers, i kehung pe. Ka'nggiabe na nei keu de u. Sese su nui. A sai ge. I ’nggia pe, i ’nggia pe ba hang a, helui bi lei. Ne hung pe. I love you. God so loved the world that he gave his only begotten Son. Hera ne kedeiperei hung zu nen ze, ’nggia zu nen ze mak lei. Hung zu nen ze, i hung pe. My lovers. He, pau ziegene, love, kehungbe, physical action. Chai lu chai lu chai beibe ai bam ku lei, lu karang lei sui. Mi da kehungbe bambe. Jisu Khrista chu nang kehungbe nang lung gene deitau ai de lei ze ne, nang chai lei chu chai hing ra mak lei. Hereu lei chu hereu hing ra mak lei. Kenung karang keu kam ne me. Hereu lei du hing ra mak lei. Physical action bam de lei chige. Chai lei lu chai ra de lei. Ze tat tu de lei. Polycarpbe, pe dage kehungbe bam di kau ziemmena da degane, Rom sipaime ram ne, he Polycarp gau, Jisu Khrista chu nang sa ’nsia gai du lau, asei mak lei dizai nane, nang chu mi ne ru chat tu de lei bi luage, Polycarp ne, pe bam tui gai lu ze, kukdung ki lu ze, he Tingwang gau, Jisu Khrista hang ziegene, tewchatme ruage, martyr tewme ruage, achu riam mai bi ziegene, asui de lei ze, Polycarp ne, kelum mai bi luage, Rom sipaime ramme, ning dau lak de lei, pechu ru chat kai de lei, ru chat lu hing ta de lei, Polycarp pechu ru chat kai de lei, heching pei ge kuai gu lu ru ai de lei, ru gai beibe me lei ze, sara ga tingkime ’nzelme gu ngau pa dai de lei, pau ziegene, Rom sipaime ramme, chige pechu ngau gai lakbe ramme, aiza, Hera na run de lei, Hera na run lei, pechu, heme ning ngau gai lak ze, hemi ne ru chat kai de lei, pi ai da ne lau, pechu rube, hemi me lei ze, tingkime ’ngelbe mi lamui de lei, aiza Hera na de lei. Ning ai ne. Hera na de lei. Physical action. Ziegene, number 1 ge ra ze. Aigumbe, rachi nang dage ’nchi bi de mei. Number 2, joy, misuibe, Philippians 4:4, unchanging divine promise. Paulbe kebang ki bam rasam. Philippians 4:4 ge pi da ne. Unchanging divine promise. Khrista gu ka'nggiabe, helei de lak tibe, samria tew lu toi lube, mi lung gene misuibe be. Joy. Aigum ne bam de lei. Paulbe pi ne, hereu kesang ze kebang ki bam luage, nangnui pi da ne lau Paul gu ra, i rang tap tap ra de lei. Philippians 4:4 ge kedu rang lau, sa chu dai ze Tingwang peu gene Hera gene misui ze bam lau. Paul rangbe luage, Paulbe zane, kebangbe ki ge bam lu ze, hereu lam bam ge bam ze, himdeu ne, pe pi katit. Aige sap kai lu ze, pa ne pe gu believers me, pe chai sui ne chu encourage tew lei, i â ne i ze lamui lei, sa chu dai ze Tingwang peu gene, ningnui sui ’ntha ze bam lau, unchangeable divine promise, pe dage bam dibe ziegene, Paulbe pelung hereu mak lei, ningnui sui ’ntha ze bam lau, sa chu dai ze ningnui sui ’ntha ze bam lau. Paul dage pau herui lung kau lei ni, peling tewbe. I ra nung lei na, sa sa pa. Ram nam nung kau ti. Ram sa ka lu e, tesi a du tat dau lak ta. Kelum mai du lau, du lak lei. Ebe ne sui ZNBC bam bau lei. Kebau rasam sa ne police ma tim ta ni, kebang ki ge, te, bam sa ba ze, a ki ta ta de, da le pa ku kau. Song si la. Na Paul ba sui, pe dage, ku lei a unchangeable, unchanging divine promise bam na ga. I ma du lei, sa chu lei, Tingwang peu sui ’ntha ze bam lau, Paul ne rang ai lei. Ziegene, wangkeu de ze kechum ge, peace, desibe. John 14 gu 27 ge, I ningnui hangge desibe kai de kai de lei. Kedeibe ne kaibe nai nzua mak lei. I ne pei ze tun mak pe tew kanringbe de sibe kai de kai de lei. De sibe a cham lei. Rangkâng ne de sibe lasting mak lei. De si ki pe nam zu pi da lau me. Hegi neu gi lam tew lu nu, pe kat chu de si. Pe si kina pe kat chu ngau lu ze, de si de ndei hui. Mei gi lam tew bi chai nu si gau, ai nang tew lu nang tew nei be kang lei. De si ki kelak pi da lau me, nrui zi lam tew lei ze, pe kina pe ne, a si gau, nang tew nei kang kuak ka pa mau de lei ni ai ni, pe pi tang lamui lei, pe si pe le, a kina gau mâ dum lei mai, i Tingwang ne i du tew nei ta de lei, tew nei de lei, za sui si ki pe name, anui ki gum ze. Ku i lang thua, nui i ma. Tew kam ku ni tha te la, bu pua lua. Pe si pe ong tew da, yo. Ang ke du ga za bu dui nia da. Ni lang tew le, ba ke ga. A bu ku le sui sa dai. Hei, nang tak tew lau. Mi na mi tew mi hang na bam me na. Ne tak tew rai, ne mi zi ka tew tak tew kam. Pa kena pe ong na sui sa rei. De pe lung lak te le. Rangkâng ne sie ba chang kau. I ne chang na, chang na pe be ga chang mau de. Ka bau ne Yesu ki teng kai lang de lei. Ka zai su de ga chang na, chang na zi e de. Pe ta di mai da. Ta kau me da. Mui zua ke. Kane de sie be, mi lung ne pe ze de sie be ra na rang ne. I ne de sie be kai di ba, kedei de sie be mak de lei. Nan le su. Na chi gum de sie be da ga lang ne. De sie be ki kelak pi da ne, mi si ki da lei ndei hui. Nung ka rang lei zu. Ke ke pau ni kai a, nung lei ze, neu lei ze. A si gau, nang telung kai ni sang ai yo. Nei ma lei kai ra kau de lei. Nang de zau, i de zau la. Anai peu kat de mak se mei. Kai zu lau. Nang ne kai de ngau tei lei na kina pe gau. Ai a si gau ra ma ke lau. Ke ra ki ta ke lei. Ting. Ngau le pau lu si kina zang hui. Ra ki ge ze. Pe si pe ne lei, pau pat. Kina pe ne tua. Ndei hui. Se ki pe name. Anui ki gum se lei se i be rui ga me, peling tew mak me. Chara tu tu ti ti, tu tu ti ti, tu tu ti ti. Tu de tu ka ta ni au si yang gu mei. Ye sing lu mi gu lei. Anu sing lu pen si ba lu mi gu lei. Ta, de se i be ga be, peling tew mak me chi mak ba de lei se. I lung wangchang me, heliang gu film sam sa de lei. Nui chi chi ka la le, rangkâng film ra sam sa de lei le. Pe sipeu du sui pe kina, pe wang tak lang ra ge bi Tingwang ge pi ge bi du ga la, ba kui zie nu na lang kam mai da. Cheben da ha, rangkâng da ha, nde tiu ra lau. Rang lei yang, bi Tingwang chang kelum. Upai ha mi de, ai de de. Lang ai da, kina pe pe wang ai da, kina pe tak kai kam mai da, keching gi lang kau kelak sia bi ra zang ki le. Keching gi ngkau kai mi se da ya, ngu dai da da. Pe seram ge election campaign wang lu ze, keching gi kebei tim kai be ram pe, mi kang lei te teng za. Wa zi te wa da, teng za da te ge sa pi. Mi kang lei ya. Ha liang de ki ze, keching gi lang lei. Ni lei ngau lu me, lang ai da, te wai da. A sui be sipeu da, pe kuak ge mâ du ga da, tak tu ga da, nzei bum sop ne sop kai da, pe kinapeu ge talu lu kai da, gi du kai kam mai da, pa sap lu tew ze bam de lei, pe kinapeu ne, a sipeu ga ntau keu wai lau, ntau lu tak tew sam kei lei, a kina gau, ya sap lu tewbe nim tew di ziegene sap lu tewbe lungwangchang lei, pe kinapeu ze, a si ga ntau wai lau, ntau wai lau ze, sap lep chu ze, pe sipeu ba ra gap kai ge, nzei benai, a dui rui ne ngau lu ge, a si gau, gum ne kacham na chu hung mei. Pe kuak ne ne pie huak kai bei ta lei. Deseibe, kau ne pe lau. Ai gum ne ram chu deseibe. Kacheu de lei sui. Pu ziegene i ne ka rang ai be ze. Deseibe ning dage gum la mei ga lau. Gi tei mei ne nui ha kai. Gi tei sia mai ga kat chu du pi du pi ma. Pe pui de nuak ti. Kai gi du ga. Ga tu ki ran chu du la me. Gi tei mai ga nop na be sei. Sikina du be sei, seu chu lau. Deseibe pelui pelung lam lau. Jisu Khrista mi da deseibe kai dia kai de lei. I ne pei ba ne kedei dui gu mak lei. Desei bam bam lau. Nang kilung kelak ge nang ne deseibe pung ai peu chang la mei. Nang sipeu ne, a gi zi ne kera lu zai ne ze. A sipeu gau, nai pi le chang di lei. Nai le mâ le tewsi mak da, nai pu le chingkeu da. Mâ lang sua ra kedi lau de, sipeu gau ra ta se lau nui. Tewkeu lak lu du tewai kei lei. Nang ne desei pe wangpeu tew la mei. Ng sipeu ki kerak le nang du kerak. Ram na nung gau. Anui du kelak tew ge chi lei. Idum da, da kung lei nui ki lang na du. Nang chu kerak. Kum keu dai nsa. Ga kau lei. Kelak te ma ga de ki pro, ki pro, ki pro. Ku i lang a. Ma phone ge kum te ko ma. Ndai me tum zoi da. Ndai ma phone te ko ma. Ram ga di krai ko. Kane ram nang nung. Yim ram e. Kui te keu ga. Kai nang siu da. Hang le bazar ge. Nzei ki ne wai ne. Zimai ka me ki zi ne ki lo ki be chang ka le ya. Rang da ke si ma ke ne kelak te kam do lo sa. Apu ze in do. Ha kelak te ma ni ni pelak ni so. He. Apu ze ne. Ye se i ra. Pui pe chu lei ze pok le ku le ma ra. Dis lungsang tewbe ra ching chi gu lei. I ting ting ga gi kerak chi lei, pui chu ngiam chi lei, a peu chu ngiam chi lei ga gene. Namai, Sunday school teacher mik ne wai me lo ge, a pora samsai lo ge, a chu dei tau lei. Chuna, nang ne dei tau ze nane, rapeu gau, a pora me pui pe chu dei he wai ni be, na su lin gai lau. Na ra kelum ni ke lau. Nang ne pui ne pe lung tew rei be la mei, de si bing da ga la mei. Nang hera sum pau lu lau, ka su be ngai lei. Wangkeu dai ze. Long suffering, lechibe, indwelling injuries, painful situation. Job rasam, penau, pui penau kena ko nui. Penau kena, zai kau rui ga kam, dibe rasam. Hereu lechibe, enduring painful situation. Anui ne chi de lei, Job rasam lechi lei, hereu lechibe, karei wangbe luage du, pa reu ze pon ran ra mak ze, hera dagene hereu lechibe chau lau, Job lei, nang dage lei ze gumbe gu, hereu lechibe, la mei ga lau, Jobbe, hauri du ga kam de lei, Jobbe, pe dage, penau penam du chai kam di de lei, pe gu khauring du ga kam di de lei, kagene Jobbe pa keneibe ta mak lei, pa hereu lechibe ziemmena kape chang di de lei, pe kangram ne lei wang lu ze, pe su ngau dau lak di de lei, pe nâu kechangbe, curse you God and die. Nang rapeu nang sang gai lu ze, chai lu lau, ning rapeu sui ta di kau de lei, rang changbe, Job pa ne, still, still, pe dage long suffering, hereu lechi bam de lei, rang ai da, zaine, kindness, nu ka rang se, ka'nggiabe, nggia chibe, lei ge la lei, pau ziegene, Mathai peruak 18 gu 29 gene 29 ge, Jisu Khrista ne muime ramme chu pa ngau lu nggia ri de lei, ka'nggiabe nai kungme pau chu da lei nui. Ka'nggiabe te lei lau, chaume pekribe pungme pela mei, a dage zu wang lau, I ne sau katimi pei gu lei, Jisu Khrista ne se rang lei, Come unto me, I will give you rest. A dage wang lau, chaume pekribe pungme la mei, a dage wang lau, I ne sau katimi pei gu lei. Ase lei, sau zene kindness, ka'nggiabe, miramme je tinggeu gai neibe, kei gai neibe, miramme hereu ngau lu ze ka'nggiabe lungsui pungme, mi kesang ma ne, miramme hereu ngau luage ka'nggiabe ne pui bang kau, heziemmena du la mei rei lei, pau ziegene, aigumbe mpui ning dage la mei, pela na pung kam la lei du, kesa chu si ga, nang dage lei pung ngaibe bam du i lei. Alam ge ra ne lei. Nui ne pi ra chu lei, rai sang kau lei lei ya. Merai dibe kaseube zinam ne point ga tu seu kau. Ne du, pau ka'nggiabe chi ga dage lei la lei. Ya rang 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 kau, rang ki pi na mai ge keleu lia, kane lung chi. E kilung pui se rang kan su lei. Ki kang ge. Ki chi chi. Nama tum le. Pelu nung di lau da, chale chala kan jina ram le. Apon du cha kamai de lau. Ega kilung ne rang ke. Ana ne ke te lau. Let's pray. Tingwang, a ki kela ka nang ne, herau de si pe be sui lei. Aya kang pe ki, hamdung reu, wi ne ke ne kau rang si ra lau. A se wang ne ge ki pui ne rang lau. Aya. Agum ram du mi ning chang ma lei nui. Kakai kelu mai gu lei nui. Agum lei sa du se lei du. Hera gene samsang sai gu lei nui. Pau ziegene, ka kindness. Meramme rei sang, ma pei ra ga lei du lung si ne nggia sang. Beza ka la ba la lei lei ya. The set ke, faithfulness, lungsangtewbe, Lamentation du ngau gu, kadesuibe leisi ngau gu, keliabe leisi ge, kena gu 10, kechaibe ria kechang lungsangtew lau, I ne keringbe crown pei gai gu lei, kechaibe ria chang ze lungsangtew lu mang, keringbe crown ngau gu lei, chi rang ai da, 19 ge, self control. Mi ze reichibe, Korinth, Keraibe sekui gu kai mengeu, kahelitbe ge gutme leine, mâ leine ge, penui ze reichi ze bam lei. Pau ziegene rangkam lak de lei. Aige, lungsang tew rabe mpui ketei piu ge, pela de bam de lei. Aipau pela ne nang tew kam chi lak di lei. Kane, kesa le nang dage bam sing da tew ra lei. Kaseube, kenabe ge, rang gai de lei. Daze ramnam nang gau, mai tingmui ze ge, i ne rasam saibe sam bam ze, nangnui sakeu bie ning dau kau du bam gu, ning chi mak kau du bam gu, lesu kei ramme ram chiam pra, ze rang de lei. Peling tew rabe mpui kethei gai lau, be ziegene, peling tewbe ra chin chi ra, aipau ramme anui dage bam mak de lei. Aseube ze, i rang gai de lei. Pau ziegene, nungka introduction rai gum ze, helei kanrokpeu wan rok kai de lei. Kagene, mi hang kesangme lu chi lak ta di, mi hang kesangme lu wai lu lokatme na ne gai dai di, ase bam di de lei, ze, herasam rang gai de lei, next page ge. Ai keloibe ge, Lukabe, perok 13 gu pedum 6 gene 9 ge pi de nau, mbeu chibang pechin chi makbe bang sam da, barren fig tree, chige ngkau rasam ngau lau, chi ngaube sam rimba zane, keri kuak a dikibe peu ne, chige kakpe lamui lei nui, pampaupeu wangbe luage, pampaupeu ne rang de lei, hei, keri reibe peu gau, tingkum kum chum kechangbe, i tat wang ze perachi raitew ra ge wang de lei, kagene, perachi nai kemai ge du, nchi dau mak lei, pau ziegene, puitua de bi de lei, kedei bam tew ngga de lei, rangbe luage, keri reibe peu ne, hei, apau gau, tingkum kat kum ze i, pe mâ pie gu ri lei, kedei pe hobi pe ramme, i teiwang lu ze, pe bau ze, i teleu gai gu ri lei, hewang dai ze, pechin chi mak leu zai nane, nang ne zang gu lei gum ze, puitua ne ra de lei, ze kacheu lei. Anui rasam ne ngau lei, zai ne, Mathai 13 gu 24 gene, 33 ge pi de lau, hemeu mâ rasam, kaketheibe peu gau, helei keyibe nang rok kai de lei, kagene, hemeu mâ ramme pakpat ze bam ze, deigum tak tew ra lau, hemeu mâ ramme patuan ra de mei, rangbe luage, Jisu Khrista ne, samda de rang gai dai ze, hei, kenibe dikang ramme gau, hemeu mâ pakpat de zai ne, hemeu kesang du pakpat mau gu lei, mâ ge ze, penui ne perachi chi mak leu zai ne, hechit ting, helu kabe ting chang ze, perachi chi mak leu zai ne, penui ze lu lu ze, hemi teki gene tuâ gai lu lei. Aipau rimba ngkau lau. Herasam keringbe ramme nang i seu lu ze, tew mak ke la leu zai ne, Hera ne wangkeube mai ge, i ku ta tew gai ra lau. Jisu Khrista ne, anui chu hungme bam de lei seu. Pei pe mâ pi gai lau. Sambam kia lamui nui. Pampaupeu ne, lu tuâ lu de lei. Kedei bam tew ngga de lei. Keri reipeu ne. Pe mâ pi gai lau pau gau. I kedei hop ibe ramme pei lu pe pi bam kebai na niu rei lei. Kelambe pi se. Kaketheibe peu gau dam tak tew ra lau. Nang a helei kibe ramme nrok kai de lei kagene. Aige hemeu mâ pakpat kam de lei. Hemeu mâ ra patuan da de mei be luage. Hemeu mâ pakpat de zai ne. Hemeu kesang pakpat mau gu lei. Pei ze pelui bam de lau. Kaseube rimba dam kau lau. Namai ni, herakiangna ram chu rang kau lei nui. Herasam keringbe seu lu ze, nang nung heli mak bam de zai nane, kenabe mai Jisu Khrista ne, samram rabe mai de zai ne, nang chu mi de ki ge kai nu de lei, pau ziegene, pei bam bam lau, pe mai wangchang mai ge, penui ne lungli mak la leu zai ne, hemi de ki ge, i ne penui ze tuâ gai nu de lei, kaseube rimba zane, hemeu mâ, rangbe ze, nang chu chu rang kau de lei nui, pau ziegene, helei kanrok wan rok kai de lei, nang rasam keringbe nang seu lu de lei, peling tew rasam nang chi lu de lei, karenuabe, bam ma tak nang chi lu de lei, lung renua rabe, samsang tew rabe, pelane, namai, herasam le ning king keu de lei, pau ziegene, nang de kau ning ai la lau. Chuna public ruagene, i pau ta tew gu lei, nang rang mak leu senu, nang lungsui gene, i tew mau de lei, apau sui ge, i mdai kime rangkeu de lei, apau quality a dage ka bam nei lei, am ze nane, anui rapeu ne hingnam eu de lei, nang ra gu hingnam lu tau lu ziemna de lei, eu lei, herui ra chi skui du chi kam lak lei, kat chi lei de mi hung kau lei nui, kat tu ga kau lu lang lei lei nui, pau ziegene mai tingmui ze ge, i beting tei ti lau, tei de lei, nangnui ne kingrim, kingbe ne sui lei. Zene nalangbe ge ngchu kia mai lei. Anui pumchi ranchi ne Christian hera chai sui ngam la kau lei. Anui pumchi ranchi ne peling lu tew ngam la kau lei. Herui gu ranchi, Bible gu ranchi, bam bam chu ze nane, anui tew ngam la lei. Aseube, anui chi mi ke. A hang tew ze, i ne tew nei lang, beleu tew lei music committee mo ram be. Ram tew sam lei, ngi leu ge hai kat ze ring e. Herui lam de pi ge mirang ga keu di, bam luage, i pau leu tew ka rui a ran tew si dai. Tew si bam leu lei nui. Nang gu pumsi ranchi ne tew ngam lak lei nui. Nang ne pau ra chi lei sam ngam, pau ra chi lei chi nei lei, ze nane, Tingwang pe de nang sam mi tewbe lau. Ziegene anui, i tew neibe leu. Hei kedeirei i bam ram, Tingwang keta lei, tewchi le hangge nga ra hang. Khrista runne lei anui chu ngai rabe ze. Ziegene, anui leu, tew mi ze tew gu lei, chibe ngai lei. Leu, tewkeube luage, perimba lei ning lu, ya runne sangam lak lei, Hera gu nang ne ngai lau, chi lei ze, ning lu ze leu, tew lei, chibe ngai lei. A lungwang chang de lei lei, ne rasam sa keube pela, rang lei kam lak de lei. Hesu nang ne, ’ngka rang ki di nang lung si sap kai dibe, kilung kang ge ne di sei pui tew lei, sei pui tew lei ra mei. I self control rune chu rei chi peu tew wa de lei. Ketew kesak lam du ’nting ra de lei. Mâ kai ne, de kau ku lam ’nting ra de lei bam chai ne de. Nang runne sangam lak lei. Khrista runne lei. Pu ziegene, heleu gene, peize runne ngai ra hang ziegene, anui leu kat. Tew gu lei, tau lei, tau lei lak ta ge sap lu ze. Mi lungwang chang mam ba lei ketua lu ra chu lei praise no chu lei bam lu lau. Chuna anui heleu ne lei ze, la ne tewkeu de lei. Pu ziegene rasam keringbe, kinge lube. Tauchaume, i Khrista chai suime zina chang gu lei, i peling tewbe ge tat kai gu lei be, pelung ge sap lu la lei zaine, pei ra ne ngai lau, anui pum chine tew ngam la lei. Pau zene Tingwang keta lei, de chi peu ba kangge, anui pei gu kai dezaine, anui tak kedibe tew lu bui lei, chi rang ai lei. Ziegene, haimena lokat, kum ri mai ke lei. Ai lu ze, ne, dui ne, kelum mai lei ne. Hera keta leine, tewchibe, ngambe, keringbe ne peu Tingwang. Tingwang gau, nang chu tuâ kesang de lei, chu tew lei. Mai nang kehungbe, ning name lei ge nang sumak sung dan de ziegene. Peting yibe, pedau yibe, nang ne pei gai bei. Peram herakiangna ge, nang gu ziemmename ramme, ning name dui mina ka'nchime dui kang. Ning sam keringbe ’ngking nei ze Assam, Manipur, Nagaland ne wang lau gai de lei. Tingwang gau, dage mâ du tewchibe ’ngga lei. Lesu ning sam keringbe, sam sam gai de lei. Tingwang gau nang ne, I ne saibe peireige nang tewtip kai nang bai si gai lau. Ning sam keringbe saktew luage, pelung ge, herui ne ’mpau gai ze. I pau tâtew gu de lei, sak gu la ze Tingwang gau. Pei keduaibe Satanbe ne pe sut te dai se lau. Ning herui ka'nchibe ne confirm tew gai lau Tingwang. Ning name dui kangme pi bang kangge zuang lamui lei, Tingwang gau. Chaume, pesui hereu bang kau du lamui lei Tingwang gau. Chime chu Tingwang gau, nang ne ngau ’nggia gai ze. Penui gu ruipui tat tang ra puikime du Tingwang gau. Nang ne penui pum puiki pelat kai lau. Mai ning sam keringbe anui kiki, ringking keu de lei. Tingwang gau. Nang ne hingnam gai tewtip kai si gai lau. Rapeu Tingwang gau, kedeibe ting sia wang di de lei. Anui ringting ze me, anui chilak de lei. Peting yibe luage kilung kangge. A gu herakiangna ge. Taibe tew gu lei, kaseube. Peling tewbe ziemmena chang gu de lei, pe pelung ge sak la leu zai. Rapeu Tingwang nang ne confirm tew tewtip kai lau. Na poi de lei. Tingwang gau nang su tuâ de lei, mane kanggia nang kehungbe. Ning name lei nang sumak suna bei ziegene. Anui wang ru bam luage. Pei ni bam lu lak salbe kau ne. Ning gu heling rasam ga dai mak rasam ra pa kai de lei. Tingwang gau nang ne tewtip kai nang mai si gai lau. I ni bam lu lang sang labe kau lei, ze Tingwang gau. Kering tane ge, nang ne beting ni pei gai lu luage. Nang tâtew ze bam gu, nang guang gua ze bam gu lei. Dade Tingwang gau nang Khrista ne peireige ringnam di peu ’nsang gai. Peize pedau ibe dau kadai lu, nang sam keringbe pei sa lei mak sa bam bang, nang Khrista ne peireige ringnam gai lau. Purin mak ze seu gu dim lei, ze Tingwang ne ringnam gai. Peize kedei pei ting se wang dibe luage. Nang Hera dage pau ngai lu ze, mi haibena, peling tewme chang kam rangge, ne tewtip gai chang gai lau le. Tew kanringbe Tingwang na, Jisu Khrista ringnam mei sing lu ke tew kelum lei. Amen. Amen.